Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, apa kabar sahabat Nurul Alam TV yang dimuliakan Allah. Jadi di video kali ini kita akan mengaji kitab Khulasah Nurul Yakin, yang mana kita sudah memasuki bab ke-10 tentang perjalanan Nabi Muhammad SAW. Sebelum menonton videonya, kita harap kalian semua bisa mengklik tombol subscribe, share, like, komentar, dan juga jangan lupa untuk selalu menyalakan lonceng notifikasinya supaya kalian tidak ketinggalan video-video terbaru dari channel Nurul Alam TV. Oke, lanjut ke pembahasan. Bismillahirrahmanirrahim. Ishtahara sallallahu alaihi wasallam baina qaumi bijami'il khisali al-mahmudati kasidki wal amanati wal hilmi wal haya'i wat tawaddu'i hatta laqabuhu bil amini. Nabi SAW sangat populer di kaumnya dengan sifat-sifat terpuji seperti mempunyai sifat sidik, ya, sifat yang jujur. Terus yang kedua amanah, wal hilmi sabar, wal haya dan malu, wat tawaddu'i dan rendah hati, sehingga mereka memberi beliau SAW gelar al-amin atau orang yang dapat dipercaya. Wa kana qaumuhu wa ashiratuhu yuhibbunahu hubban aziman wa yahtarimunahu ihtiraman zaidan. Kaum dan keluarga Nabi SAW sangat mencintai dan menghormati beliau. Waqad hafazahullahu munzu sigorihi min a'malil jahiliyati falam yasrab khamran walam yasjud lisonamin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala telah memelihara atau menjaga Nabi Muhammad SAW dari perbuatan jahiliyah semenjak dari masa kecilnya sampai masa ketika beliau sudah besar. Beliau SAW tidak pernah sekalipun meminum arak ataupun khomer, dan tidak sekalipun pernah sujud untuk menyembah berhala atau patung-patung yang disembah kaum kafir suku Quraisy. Wa akramahu Allahu qabla nubuwati bi mu'jizatin dalat sala izami mustaqbalihi minha taskhirul ghamamati lahu fi safrati hisaniyati ila syami. Sebelum menjadi nabi, Allah Subhanahu wa ta'ala telah memuliakan Nabi Muhammad SAW dengan beberapa mukjizat yang menunjukkan kebesaran Allah, dan diantaranya adalah selalu menyertai beliau, yaitu awan ketika perjalanan beliau SAW yang kedua ke negeri Syam. Jadi termasuk mukjizat Nabi Muhammad yaitu adalah ketika beliau berjalan menuju negeri Syam untuk kedua kalinya, beliau selalu dilindungi atau dinaungi oleh awan yang berada di atasnya, sehingga beliau tidak pernah kepanasan. As'ilah. Bimaza istaharo baina qaumi hal kana qaumuhu yuhibbunahu hal kana ya'malu misla a'malihim bimaza akramahu Allahu qabla nubuwati. Al-Khulasah atau kesimpulan. Jadi dalam masa hidup beliau SAW terkenal dengan akhlak yang mulia. Kaum beliau SAW sangat mencintai dan menghormati Nabi SAW, dan Allah menjaga beliau dari perbuatan kaum jahiliyah. Lanjut pelajaran yang ke-11, yaitu hayatuhu qabla risalati, kehidupan Nabi sebelum menjadi Rasul. Hina qarabal arba'ina min umrihi ahabbal ibtiada anin nas wal badata. Ketika hampir sampai pada umur 40 tahun, Nabi SAW sangat menyukai menyepi atau menyendiri dari pergaulan umum dengan manusia. Kenapa beliau menyepi? Karena beliau untuk melakukan ibadah. Waqad ikhtara li ibadatihi ghorohiroin wa huwa jabalun ala tariqi Makkah
Nabi SAW memilih beribadah di Gua Hiro, yaitu sebuah gunung di jalanan Makkah. Beliau menyepinya di Gua Hiro. Wa kana ya'khuzu ma'ahu zadahu wa iza faraga raja'a ila zawjatihi sayyidati Khadijah faya khuzu goirahu. Nabi SAW membawa bekal ke gua tersebut. Apabila bekalnya habis, maka beliau SAW kembali ke istri beliau, yaitu Siti Khadijah, untuk mengambil bekal tadi. Wa kana yata'abbadu ala dini jaddihi Ibrahim min asrati ayyamin ila syahrin. Nabi SAW menjalankan ibadah di gua tersebut dengan ibadah agama kakek beliau, yaitu Nabi Ibrahim, dari 10 hari sampai sebulan lamanya. Jadi beliau melakukan ibadah sebagaimana yang telah diperintahkan Allah kepada Nabi Ibrahim. Asilah mata ahabal ibtiada anin nas aina kana yata'abbadu man min aina kana ya'kulu ala aydinin kana yata'abbadu kam kanat muddatu ibadatihi. Al-Khulasah atau kesimpulannya, ketika hampir umur beliau 40 tahun, mulailah Nabi SAW menyukai mengasingkan diri dengan melakukan ibadah di Gua Hiro menurut tuntunan agama Nabi Ibrahim alaihissalam. Lanjut kesimpulan pertama ya, untuk dihafal, ini bagus sekali. Jadi ke 11 pelajaran tadi atau 11 bab ini udah selesai dipelajari. Nah, ini ada kesimpulan yang bagus untuk kalian ketahui, kalau bisa kalian hafalkan ya. Kesimpulan masa pertama, khulasatu ad-dawril awal. Kesimpulan masa pertama, Sayyiduna Muhammad Abdillah wa Aminatul Quraisyiyah huwa akhirul anbiya wa rasulullahi ila jami'in nas liyabudullaha wahdahu wa la yusriku bihi syai'a. Nabi kita Muhammad SAW bin Abdillah dan Aminah Al-Quraisyiyah adalah penutup para nabi dan utusan Allah bagi semua manusia agar mereka menyembah hanya kepada Allah dan tidak menyekutukan Allah dengan apapun. Nama ayah beliau Nabi Muhammad adalah Abdullah, nama ibu Nabi Muhammad adalah Siti Aminah. Jangan kalian lupa ya nama orang tuanya Nabi Muhammad SAW. Wa qad wulida sallallahu alaihi wasallam bi Makkah yaumal isnaini as-sani asyara min Rabiul Awwal wa kana waliduhu qad tufiya qabla wiladatihi wa dufina bil Madinati farabathu ummuh wa arda'ashu ba'da ummihi Suwaibatul Aslamiyah summa Halimah As-Sa'diyah. Nabi SAW dilahirkan di Makkah pada hari Senin 12 Rabiul Awal. Ayah beliau wafat sebelum beliau dilahirkan. Ayahnya sudah wafat, kemudian ayahnya dimakamkan di kota Madinah, lalu ibunya lah yang mengasuh beliau. Kemudian ketika masih dirawat oleh ibunya, dan juga ada yang menyusui Nabi Muhammad SAW, yaitu disusui oleh Suwaibah Al-Aslamiyah, kemudian disusui oleh Halimah As-Sa'diyah. Wa fi sadisati min umrihi tufiyas ummuhu bil abwa wa hadanashu ummu Aiman wa kafalahu jadduh wa fi saminati min umrihi tufiya jadduh fa kafalahu ammuhu Abu Thalib. Pada umur 6 tahun ibu Nabi SAW meninggal dan dimakamkan di Abwa. Lalu beliau SAW diasuh oleh Ummu Aiman dan dirawat oleh kakek beliau. Pada umur 8 tahun Nabi Muhammad SAW, tidak lama kemudian kakek beliau ya Abdul Muthalib wafat. Kemudian setelah kakek beliau wafat, diasuhlah oleh pamannya yang bernama Abu Thalib.
Wa fi tasiyati min umrihi safara ma'a ammihi Abi Thalib ila Syam wa ra'ahu bihira ar-rahib fa'arafahu wa fil khamisati awal isrina min umrihi safara fi tijaratin lisayyidati Khadijah wa bada ruju'ihi bisyahraini tazawaja biha wa kana umruha arba'ina sanatan wa fil khamisati wa salasina min umrihi ashtaraka ma'a Quraisyin fi bina'il Ka'bati wa hakama bainahum fi wada'il hajaril aswadi makanah. Ketika berumur 9 tahun, beliau Nabi Muhammad SAW berserta pamannya pergi ke Syam. Dan kemudian ada seorang pendeta yang bernama Bushiro melihat tanda-tanda kenabian beliau. Pada umur 25 tahun Rasulullah kemudian berdagang membawa dagangan Siti Khadijah, dan setelah kembali selama 2 bulan beliau sallallahu alaihi wasallam menikahi dengan Siti Khadijah. Beliau menikah dengan Siti Khadijah yang kala itu Siti Khadijah sudah berumur 40 tahun dan Nabi Muhammad berumur 25 tahun. Ketika beliau sallallahu alaihi wasallam berumur 35 tahun, beliau Nabi Muhammad bersatu dengan kaum Quraisy untuk memperbaharui Ka'bah, dan beliaulah yang memberikan solusi peletakan Hajar Aswad pada tempatnya. Wa qad istahara baina qaumihi bil khisal al-mahmudati wa kanu yuhibbunahu wa yahtarimunahu hatta laqabuhu bil amini. Beliau sallallahu alaihi wasallam terkenal di kaumnya dengan sifat-sifat mulia dan terpuji. Mereka sangat mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga mereka memberi gelar Al-Amin. Waqad hafazahullahu min a'malil jahiliyati wa habal ibtiada anin nasi hinama qoroba arba'ina min umrihi wa kana yata'abbadu fi ghori Hirain ala dini jaddihi Ibrahim. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menjaga beliau Nabi Muhammad SAW dari amalan-amalan orang jahiliyah. Beliau suka menyendiri untuk beribadah ketika umurnya hampir 40 tahun untuk menjalankan ibadah di Gua Hira menurut ajaran agama Nabi Ibrahim. Cukup sekian kesimpulan dari pelajaran pertama, yaitu pelajaran 1 sampai 11 di kitab Khulasath Nurul Yakin. Semoga kita semua bisa meneladani sifat dari Nabi Muhammad, dan semoga kita nanti di hari akhir nanti mendapatkan syafaat beliau. Amin ya robbal alamin. Oke, kurang lebihnya mohon maaf. Walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.